hpe myit lawm ai hte hkap madat la nga ai, hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na lamang hta gaw, hpaji du tsa magawng ka lajang da ai, Jinghpaw Labau Ginrung laika buk hta na, shinggyim masha labau lam hte seng nna, machye machyang tai u ga, hkaja da lu ai made mi gam garan ya mayu nngai. Nu wa ni, shinggyim daju ngu ai ninggawn magam gaw, kawa yan kanu rai nga ai ninggawn chanun majan woi shun si mat ai hpang, prat asak ram wa sai rai tim, shinggyim shayi, mashang shabyi ngu ai, garai n nga pra shi ai majaw, lapu baren numrawng shayi hte kundung hku de masai da. Baren numrawng shayi gaw, lapu re ai majaw, lapu sama manam na hku rai nga ai. Dai majaw, shi a lapu sama manam hkoi na matu, shi a hkum hpe hpun hkye hpun pawt kaw dum bat nna, gang maret taw nga sai da e. Rai tim, lapu sama gaw n woi hkraw ai sha n-ga, dai hpun hkye hpun wa mahtang she lapu sama manam mat sai da. Dai hpang, baren numrawng shayi gaw matut nna, kumbang ban nhpang hku maret gumyan lai mat wa yu ai shaloi chyawm gaw, lapu sama loi hkoi mat ai nga nna labau hta tsun da ai hpe chye lu ai. Dai hpang, lap galu ai kumbang nhpang hka-ang hku bai maret lai mat wa yu ai shaloi gaw, lapu sama yawng mat mat sai da e. Baren numrawng shayi gaw matut nna, pyin-yawn pan nhpang hka-ang hku maret lai ai shaloi, baren numrawng a sama gaw pyin-yawn pan hta kap nna, ya dai ni du hkra pyin-yawn pan lap gaw shayi chyinghkawn ni a manam pyaw la ai shagung shingni byin wa ai re nga nna labau hta gawn tsun da nga ma ai. Ndai labau hpe lu hti ai shawa masha lasha ni gaw, pyin-yawn pan hpe she di manam yu ga, anhte a kanu daju baren shayi hpe myit n dum na kun? Pyin-yawn pan hpe di la nna, atsawm sha manam yu yang she, ninggawn magam gaw lapu baren numrawng shayi a ntsa e gade daram gara hku myit shang sha lai wa na sai, ngu ai hpe myit shingran hku nna, atsawm sha maram la lu na rai nga ai, nga nna tsun gumhkawng taw nga masai. Ndai zawn, manam pyaw la ai baren numrawng shayi yan shinggyim daju ninggawn magam gaw, kundung hku gaw de masai da. Dai yan hpe moi na Jinghpaw ni gaw, ninggawn du shawa nang hte numrang ma ja bang ngu nna, dan dan leng leng gawn tsun ai lam labau hta ka da nga ai re. Nu wa ni, numrawng ngu ai gaw, reng ai lapu ngu ai lachyum rai nhtawm e, baren ngu ai gaw, galu ai lapu ngu mayu ai lachyum rai malu ai. Dai majaw, nat jaw prat na, ji woi Jinghpaw joi wa dumsa ni gaw, du magam ni nga ai nta htingnu hpe, numrawng la-ing, ja shang maling, numrawng lungpu, ja shang htingnu, ngu nna shagrau awlaw let, joi wa dumsa ya ai lam chye lu ai. Ndai zawn, joi wa dumsa ya ai hpe moi na du magam ni grai ra sharawng ma ai hta, lama na, du magam n re ai ni, dai zawn nta hpe lama, numtawng la-ing ngu nna, joi wa dumsa ya sai kaw na gaw, du magam ni gumsheng nna, aging agang shawa sha ma ai hta. Dai zawn, joi wa dumsa ai gaw, du magam ni sha mai galaw ai lachyum rai nga ai. Kundung hku de sai ninggawn magam yan numrawng ma ja bang gaw, kashu kasha law law shangai shaprat masai. Dai zawn law la ai shayi shadang sha ni hta na, kahpu kaba wa rai nga ai. Magam chyinghti mung, sak prat ram wa sai hte rau, daru chying ni ngu ai num hte kundung hku de sha sai. Dai magam chyinghti hte daru chying ni mung kashu kasha law law shaprat sai da. Dai kashu kasha shayi shadang sha ni hta na, kasha alat wa rai nga ai, majaw wa baw kaba ngu shingteng myin jaw ya masai. Ya, wa baw kaba mung sak prat ram wa sai re majaw, mahtum mahta nat shayi hte kundung hku de masai da. Ndai yan mung, kashu kasha, shayi shadang sha ni hpe shaprat sai. Dai shayi shadang sha ni hta na, majaw wa baw kaji mung prat asak ram wa ai ten hta, mashang shabyi ngu ai num hte kundung hku bai de sai. Shan lahkawng mung, kahpu ni zawn sha, kashu kasha, shayi shadang sha ni law law shaprat ma ai da. Shan a kasha, shingra wa kumja mung, asak aprat ram wa ai re majaw, madai nat shayi hte kundung hku de hpang wa masai. Shan a kasha, ka-ang wa shingra mung, prat asak ram wa sai rai nna, jan nat shayi hte kundung hku de masai da. Shan mung, kashu kasha, shayi shadang sha ni shaprat masai. Shan a kasha ni hta na, mashang wa labat mung, sak prat ram wa sai majaw, mahtum mahta kaw ja rat ngu ai hte dinghku de masai da. Shan na kasha kahting nu ninggawn mung sak prat ram wa sai hte rau, bu nang mahkawn ngu ai hte dinghku de masai. Ndai yan gaw, kinseng shabrang ngu ai shadang sha hpe shaprat masai da. Ndai kinseng shabrang wa gaw, gawng shingyan grai tsawm ai re ai majaw, shi tsawm ai hte shadaw nna, num grai tsawm ai she la na nngai, nga nna num grai lata ai da e. Hpang jahtum gaw, hpungdim kai nang ngu ai grai tsawm ai num hte kun dinghku de masai da. Nu wa ni, ninggawn du shawa nang yan, num rawng ma ja bang a prat kaw nna, kinseng shabrang yan, hpungdim kai nang a prat du hkra, pret ban jahku du ai ten hta, shinggyim masha ni grai law wa ai re nga nna labau hta gawn tsun da nga ai. Dai prat ban na masha ni gaw prat asak mung grai galu ma ai da e, shaning 900 ning madang hku nna asak hkrung ma ai lam labau hta mu lu nga ai. Ndai gaw, moi prat na, ji woi ji wa jinghpaw ni gawn tsun ai shinggyim labau a shawng ningnan daw rai nga ai. Ji woi ni a labau hpe yu yu ai shaloi gaw, shinggyim masha nnan lat ai gaw, ninggawn magam a prat kaw nna, majoi sha-u ing ai ten du hkra, ten shaning 8400 jan rai ang sai, ngu sagawn lu ai hpe, machye machyang rai u ga, gam garan ya nngai law. Moi shawng de na myu sha ni wa, karawng e shalat ai, garai e shaprat ai, shanun e shangai, woi shun e dinghkai wa sai, shang wa hkum kaw na prat ai, shinggyim wa hkum kaw na lat ai, mahtum ni rau nga pra, mahta ni hte nga hkrat wa, Jinghpaw Wunpawng yu